modern Russia khang tu sima sei mangmo dingin achi sa sangkhat chako som ko le khat kum thajing nisim som le konin chulaya Soviet Russia lamkai Boris Yeltsin in military tiang sunga dingin japi maya haulimna Moscow khupi inpi parliament mai sun ananezin hi ichini hu chu minthang ta le vanno ya thu nei ta a ki he Union of Soviet Socialist Republic USSR tia ki he gama dinga mailam itabang hung dingham tia sei thei a hi lo lai ta chu an hi chuli chini hu jingka lama chu communist hotline no loi khanin alam kai pu president le communist general secretary hi Mikhail Gorbachev government su lu na dinga kum ana chil ha pi bu no an hi aji chu Soviet lam kai pa chu Crimea gam thu de la boina ji ano adan a reform program tha achi pile Eastern European gam huwa athani naw analha su u chu anathu ma tanu hi hichi kup chu analo ring talovin Boris Yeltsin in lam kai tha hina anatu tama zongle min thangta anaki he Soviet Russia chu anaki etan Ukraine le Belarus in chamlat anaki pondo lo ovin hi ithi chun thali zo in gampheng hop len ta le Paula ham thoki bang len ta Paula ham thoki bang sonna khanna ki nei USSR chu atalin anaki etana hi ichi military coup chu alol hinlo wangin Russia khang tu sin adia military coup ki gonna amasapi na hin USSR in kenan ananai lo ta win hi phatsot pi ingle thima an omzo kumsom thum jovin Vladimir Putin thanai ta vai homna hin neya zit levei ahin loling to honin anina military coup chu hung kit ding hitam loling hi zangle Russia gamle go chunga ipithil su alhung kit dem ti hi mitin lungai khoile anga jingkhat chu an hikit ta na hi aji chu tu chung thil su chung hi Vladimir Putin adinga akai jatamle thuil tua pang advisors Siloviki tiaki he ho akoma kon agi kang sena bana thil su zo si hi Putin no na anei to hanin aka lo ki boina chu nyau them ma hi lo dan het thin on pan ta na hi ichana Putin kalna lunggel le tu seina nei thei ama ho hi itabanga anung tho uma loling zo diu hinam loling hi zong leo Russia khonung achi sa sangkhat jako som ko le khat laya banga amai lamo ichan ong hikit dem ti hi ngaidan an sei khom ki no hiti ta san thei ta thulut dum zuin Russian generals loi pabet loi khat le KGB officer hon guthima ki loi khoma Vladimir Putin su lu a hi lo le apan muna kon kailha na ding lampi angai tu dano henin om ta na hi hichi adi a hi ding ta san thei chu banoi gamdang banga thu su le thu thang hol hang phong ta ki hom zal na mun na hi lo zin koi ma zo se he ni zong le achi sa pat sunga zong Russia President Vladimir Putin thana ding assassination plan hi anom jika veltan pi anasu cha hi ekiti Putin thana dinga to gon ho chu atam yo Ukraine chunga agalbo lol hin lo zia zumnata ala a nga jing ding lum agel lo zia gal ki cheiba ana pin ding chu ama hi thado jing ding tia ki gong jin chu an hi dan hi ichi chung chuna chun ato amun adin muna kon kailha om na dinga military coup chilha pi ding tia ato khom pi jing li ata santa pasum pin zong ama akuna hi ikang si o hi tai zong akiti aji chu thim mo na zo si hi Putin kot maya ase la thop jing u chu hi ipz ina mitile tuni chanin special military operation ahin lo hinna machang na ompon sunabana Vladimir Putin asipay lang kay hole ato khompi tampi sunga lolhin lang na sunga lungkim na anay po na hi adi sana atun li asot advisors Siloviki tiaki heloy hoto akika auhi tu ka azingin jong na satain ahoy mole jing tai tin thulut khatsun asay na hi sule Ukraine sunga gal hinbol kalapet tu ni sana bannoy tita lawagam sunga jing zong dem na le daylaw na tampi om na chung
ato khon pi ho la zinga zong ta sandang na izanam khat om zin amazon kiging ma zingin atuma tugu pule spice zakhatle somnga wal aso do ta danin na kisay nahi ichiho chun Silovax kiti ho vetswina anay dingon na kisay nahi ichi Silovaki ahilole Silovax kiti ho hi Russia gamsunga dinga tunay ta sumko way nalang pangakon gamsung tunay na hong sumsana linta chan linta na holoy adi ang sangkat zuko sumko lekhat lamakon business lama lolhin na hinnay state le sumko way nakikaapalaya pang tunay ahivin ahi amin Silovax kiti pinhi University of California a Professor Daniel Treisman in kumsang nilagup vela su anamin sa ahi agiti ichi Silovax kiti hi Silovaki le oligarchs tusangte ni hi kigom khoma Silovax tia anamin sa hi hichu bailam pa le do dinga security service law enforcement sule BP thanai na kigom kiloi khoma government sunglam gilgaya zung kholu na thunai manai ta loi so hi nahi Vladimir Putin zong KGB a pangbay khat anahi na pa na ichi kiloi khom na hi panala sa zung hi ekiti hinla Vladimir Putinin kigonga panalam kailin tampi tuzo a phat chamlo ka Ukraine gam ahi dia kai fopi chamlo ka ala zo dinga a khu ma dil su sa ding tia kai fopi chu asipaiten anamo khu chalo anahi aji chu galam ting vai hom na kopi capital akila azole adang si chu abaisa kipido ahilole ki surrender ding ahitai ti chu mizo singai dan chu hizing ahi hinla ki gut nam sa chu lo sak dela Moscow chu vanoi mitwa azum del zo na Donbas lam atia Donetsk le Luhansk lat to dinga ki sa chu Russia gamsunga lam kailin tampi adinga zum nalin ta ahi na bana vanoi in Russia chunga along hailo now ata u chu million milal sipay zalam kai sumko be mi hodinga chu tho maon ta kalsun khat chu hido ahi ichika la chun alol hinal naw chu Russia sipay ten FSB ti chu Foreign Intelligence Branch hon lo sab na tugu ho Putin anga ahi na banga alhut lo lo hingda na ahet so misinformation Ukraine gamsunga mol phone naw chu Vladimir Putin in ahet lo tiding ahi mai sinahi itia chu ki boina sun lam chon be khat ho ki na military le FSP ki ka ki team lo na power politics thwangai tan aki hakal dan su ani nia lang ta jengki ahi tai achung suna FSP fifth service online lam kailen general president chu Ukraine gamsung kaif kopia Ukraine chunga tugu la khom ding le Ukraine dawna pang ni pi ho hui khom dinga ani ki sol chu tua hi ipithim mona pena ki ngo ham hida umta Moscow kopia lefer tovo songkula hentanga umki nahi hichlai songkula chu Stalin Parks tia ki he sangkhat jako somngavel laya thimon ne ya ki ngo mi tampi mersita ki thanamun songkul chu ahi hinla tu ni sana Kremlin ahirule Moscow in General Besen kimet ki hentang na tu hi vanmoi hi na ayin zing na layuwa kom naman zong huldo hoi ahilo na dinga amin kisan zong min chuma asulawa Russian Main Investigation Authority hon ama tu hi ahilo bi adanuwa asayuwa umuhi ahila hichitil so masanga su Jan Besen in pugan thayna tauna anay viral video chu vanmoi tita alawa Russia mi pizo sin social media adi a YouTube huwa anamo su media la huwa zong na sata kinil kalna anaso sa zong anahi ichi Besen chungchang pu ho hi akidaw pt ding dana Foreign Intelligence Service FIS hon mi pi he dinga apon zalo ahi kidinahi achunga kisay hon avet sa su bai hon na sungkhat zinga zong department wise na bunga longgel ki ba na kikal nahi Russia gamsumahin asang le nahi sule Russia sipay tele intelligence department hon kitu ta to hom sangin akikal naw asang zo nahi aji chu Russian military ten Ukraine sunga gal ki pol hi sudai ol sa hilwa all out war mobilize bola chasing ding tia apu no hi amo say danin Russia in Ukraine akisat pi hilowin
neto gamho zo agisat pidana umahitai aji chu tu nisana neto gamhon nasata atam zo awai zo le aha zo chi ang Ukraine apan piu hi izi chun Russian Victory Day lapul sim ko ni hwa chu achi sa apat ani ki sei jing sa President Vladimir Putin Russian PT atiu do ang mass mobilization ahin bola galhi achain khat do sa ding atiu hi koi chu chi tu sei mala Putinin hitilang mong chu aphapu tapu hi izi chun Russian military lamhin ki kial na bang hilo thil su hi thildang ji hilo FSB intelligence ho viable na hite dinga gilmona anei kino hi alangkana hi chi Ukraine chunga thil su tu ki mana se pei sungi han ni pila ai zongle ki ho li na Ukraine chunga gal bol chunga military ti maya pangjing defense minister Sergei Shoigu hijingjeng anahin hinla chingthei te in Shoigu hin sipai ti masanga jong mai mo di lovin sipai ti han ni pite lungkim lo na zo si chu intelligence service le military lampang to kisaya intelligence so na ananai bana Vladimir Putin in zong abol here ti chu military strategy a hialji a hi anti na hi ga he te khat chu achi sa kum sang ni le somnali kuma Crimea la anading anagpon usun intelligence service te hinna sata Putin tulu chu anapum ova aniki papio anhi ansi chu Crimea la ana sun hapta tampi zong anbupon ahin la Ukraine sungawang asuti tapon Vladimir Putin sungamit gadan zo si akihir jing tani defense minister puto agika alhon si su dingham ahilole nailam hapta kabib sungahi alumtumu anasay sa Ukraine sunga demilitarization le denazification at yusubi long dingham tihi sayha asata Vladimir Putin le adawho kika Zelensky le ko le tabunga online ta suhi nangin ipingay dan na nayam nalungyal hinsay timin tuswa panapa na sinasin nga hazaw si asung siwa agipagipanaw kahit pa uwi tusu tayo mukit ka ovin nabuanon mang palet si Bay